Uyabona uma ungakamazi ukuthi uJehova igama lakhe. If you don't know his name, that is Jehovah, Ake uyoqala phansi kumkhonza. you must start afresh to worship him Uzumazi igama lakhe. until you know his name. Ngoba uma ungakalazi igama lakhe, Because if you don't know his name, ziningi izinto engakususa kuye. many things will remove you from him. Ngoba mase wazi igama lakhe, Because if you know his name, sewusuke wazi ubukhulu bakhe, you know his greatness, ukuthi mkhulu kangakanani. at how great thou art. Sewazi igama lakhe. You know his name. Uyabona uma wazi ebukhulwini bakhe, If you know the greatest of him, sewazi igama lakhe. you know his name. Noma ngafika izimo ezinjani emhlabeni, Even how difficult situation, ayikho into engakususa kuye. nothing will remove you Inkinga sewazi yena, because you knew him, wase wazi negama lakhe. you knew his name. And uma wazi igama lakhe, And if you know his name, sewuqala ukwesaba yonke into you will fear everything ngenxa yokuthi wazi yena because you knew him, ukuthi mkhulu kangakanani. how great he is. Wesaba yena You fear him, kuzo zonke izinto ey'khona emhlabeni, each and everything, ngoba igama lakhe sewuyalazi. because you know his name. Wazi igama lakhe, As you know the name, wazi ubukhulu bakhe. know the greatest. Kusho ukuthi uma uhamba kulo mhlaba, As you walk in this world, iyodwa into eyesabayo, there's one thing that you wesaba igama, you know is you fear his name. wesaba igama lakhe, You fear his wesaba ubukhulu bakhe. fear his greatness. So manje uthi Jehova Say God is your name, is your igama. ngoba mase wazi igama lakhe, If you know his name, bakhona abalazi igama lakhe, there are those who know kodwa ebukhulwini bakhe abamazi they don't know him. ukuthi mkhulu kangakanani. Greatness. Yathi igama bayalazi, They know his kodwa ukuthi mkhulu kangakanani they yena don't know how great. abakamazi yena, They don't know him. ngoba bamaziyo yena Those who know him, kanye negama lakhe his name, bayakwazi ukwehlukana nezinto zakuleli lizwe, they know how to separate bayakwazi ukwesaba isono, well. They know how bayakwazi ukubaleka isono. and they know how to run away from sin. Sebemazi egameni lakhe, They know him in his name bamazi nasebukhulwini bakhe. and in his greatness. Hayi, abantu abaningi basuke bamiste one thing. Many things they lost one thing. Uyabona mase wazi igama lakhe, If you knew his name waze wazi ubukhulu bakhe, and know his greatness, angeke uhambe uyothwala you will not go uthwale ukuthi ibandla ligcwale, ngoba sewumazi egameni lakhe. because you know his greatness and his name. Ngithi mina uJesu mase umazi ebukhulwini bakhe, Say if you know his greatest in his name, mase wazi igama lakhe, if you know his name bese wazi ubukhulu bakhe, and know his greatness, angeke usuke la you will not move here uye Nigeria and go to Nigeria uyothwala. and be Inkinga sewazi igama lakhe, because you know it wazi nobukhulu bakhe, and because you know ukuthi Jehova is your name. that his name is God. Inkinga yenza bayothwala, Because they go there and sacrifice bagijime baye kwaNigeria, and go to Nigeria, bagijime baye kwamhlaba uyalingana. go to the world Inkinga bakalazi igama lakhe because they don't know his ukuthi name. lingakanani. That how great his Igama lakhe linandaba nabathakathi, name doesn't care for, igama lakhe linandaba nezangoma, doesn't care for, igama lakhe linandaba nenyanga, doesn't care for, ngoba igama lakhe likhulu. because his name is great. Leli gama liphezu kwamagama onke His name is above all others akhona kulo mhlaba. that are honored this earth. Alikho igama elingamelana nalo. There's no name that can be against his Noma name. ungagijima kwa-TB Joshua, Even you can go to TB noma Joshua, ungaya kwabani abadumile, you can go to those who are but lost. bese wazi igama But lakhe if you know his name, ukuthi igama lakhe likhulu, his name is great. ayikho into ongayigijimela, Nothing can make you run ngoba sewazi igama lakhe. because you know his name. Amen. Thank you, Jesus. Haleluya. Amen. Mababona besahamba nje, If you see them going, awuyazi abantu balomhlaba bayangixaka. you know the people of this world Jwayele ukubona amaze abafundisi me. balesikhathi, The pastors of this time, ubabona begijima ngey'moto ezithi you see them running with beautiful cars. usungaziwiswa imoto manje. How can you be falling because of a car? Into yokususa ku-point A to point B, That takes you from one place to another and worship it. ukhonze le nto. Worship it. Noma ungahlala kusabhabheki yonke i-last number, If you can say the last number Sabbath, ulahlekelwe. Ulahlekelwe izulu ngenxa You yesabatha. lost heaven because of last Ulahlekelwe iMercedes ngenxa yesabatha. Lost heaven because of Abafundisi abafuna Mercedes. ukuyimesha nabanye. You want to be like other Gijimisana pastors nama-Mercedes. following the world of Bese bayabathola abantu bama-Mercedes. and the people of Bathi Mercedes. woza siyokutshengisa la siyithole khona. And let us show you where we Bathi got it. asiqaye seNigeria. Let's go to Nigeria. Ungazuhambela iMercedes uyele eNigeria. How can you run to Nigeria for Mercedes? Hallelujah. Amen. Bengifuna ukufunda ukucula abakwazi ukucula bengibezongiculela lo 16. I wanted to sing. Abekho abakwazi ukucula. Sisi Elizabeth. 69. Those who know can sing for 69. Uzongiculela. Sing for me 69. Ivesi amabili aku-2. Two verses. Ungawaculi wonke. Sing them all. Hallelujah. Amen. Ngifuna nje amabili amavesi. Only need two verses. 69. Nkosi bheki bandla lakho uyabona selomile Limathiswe ngomsa wakho wongowethu uphelile. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho ubuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho usizwise lawa mandla abafundi bathenjiswa silivuze lelo bandla elaqala labusiswa umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho ubuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho. Hallelujah. Amen. Awu amen. Amen. Awuzi ukuthi kunentshumayelo la. Can you hear that there's a preaching here? Hallelujah. Amen. Akunentshumayelo la. There is no preaching here. Kuthiwa ibandla linjani la? What the church is like here? Ibandla linjani? It's like what? Ucabanga ukuthi ligijima ko-TB Joshua lomile lo. You think they run to TB Joshua not Ukuze lilandelwa thirsty, abaprofethi alomile leli bandla. following prophets because they are thirsty. Uyabona ukuthi uphila esikhathini sebandla elomile. You see that you live in a time when the church is thirsty. Ngike ngathi elinye ilanga ngathi ibandla likhona emhlabeni kodwa ezulwini alaziwa. I said one day the church is here on earth, but Inkinga lomile. in heaven they don't know it because it's Oh, uphila esikhathini sebandla elomile. Where are you in the time of the church? when it's Nabafundisi thirsty? bakhona bomile. Even the pastors are Kodwa thirsty. bayashumayela kodwa bomile. Uyabona They are preaching, but they are thirsty. lezi. Uthi uyabheka kuyashumayela kuphethe because abeyibona ukuthi lento You see them are still preaching for a lot of because need to be preached. Indlu uNkulunkulu igcwala uNkulunkulu ngaphakathi. The Lord to be Mase full of igcwele God. uNkulunkulu ngaphakathi nesono iyasinyanya. When it's full of Ngoba God, uNkulunkulu la ngaphakathi kwale kwakhe. because this Awu amen. God is inside Uyabona umuntu mayengakashunyayezi engakadli See, when a uNkulunkulu uba person is uba not given the gospel. umfundisi owomile. It's becoming a Ama-premature thirsty and a abafundi. dry pastor. Premature one. Izinto ey'thengise ngevangeli likaKristu. Those who sold the Yazi gospel, ziyangihlupha lezi. they are troubling me. Ngabasekho la. And we supposed to Sibanjezelwe ngamadoda abhizi eshumayela Most ngemali of la. these people who are preaching Abantu about money. bayashunyayezwa bayilethele bona umnikelo People are ebandleni. preached and Hayi balokhu belandelwa ngemuva ngemali. But if they are Mayengayikhiphanga following ngayikhiphanga people, umyeke. leave them when they don't give offering. Balokhu babhizi babhekane ney'mpahla ukuthi They are igqokwe looking at kanjani. the clothes. Endlini kaThixo. In the house of God. Kubhekwe ukuthi wena ugqoka nhloboni yempahla. Looking at what you are wearing. Asizile ukuzodlala la. We are not playing here. Bezodlala abayelela kudlala When they are playing, let them go in the place. Nasizoshumayela ibandla kumayini ezulwini. Here we are preaching. Elizohamba ngobungcwele kuyisikhathi The noma one who will ngasisi. walk in holiness. Elizohamba ngobungcwele bethanda noma bengathandi. Will walk in holiness. Kukubi ukuthi bayakhetha ukuhamba holiness. In them when that they like to be going in holiness. Hallelujah. Amen. Awu amen. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi. Because of the time. Hallelujah. Amen. Esingene emlayezweni wanamhlanje. Let's go to our message. Thina sinendaba nomlayezo mfundisi. We don't care about the message. Sishumayela umlayezo unenhloko, awunanhloko. Preach the gospel whether there is a head or no body. We don't preach the Bible school where there is the head and the body. Uyabona ukuthi bakulethela isikolo laba. You see that they are bringing the school here. University bazokulethela They are going to university. Introduction yanamhlanje. To give you I am going message. to teach this message. Asinandaba naleyo We don't care about it. Sizokhipha umessage unjalo. We are going to bring the message as it is. Akunanhloko, There's no akunamzimba, head, there's no body. Sibethe nje njengoba We bring injalo. as it is. Siyithatha kuba ingcwele injalo Take it as it is from the Holy as raw as it is. As according to what it is, Asizukuyilungisa. we are not going to change it. Funa ukuthi ngiwulungise lo You mlayezo. want us to fix it. Ukuthi yabona uma bengiwukhipha If I remove bangezwa it ukuthi ngibheke umlayezo so that they hear that ohloliwe I'm bringing a message that nesilungu sakhona esihloliwe. is being tested. Zoshumayela la. I'm here to preach. Indaba nemessage yakho ukuthi Don't care your nenhloko message. inemzimba Yes, but the body- asivele lapho thina soshumayela. We are not care, we are preaching here. Yazi introduction yami lapha. You know our introduction is laphi, laphi. Yabuka ngithi awubheke nomzalo lo. Look at this, is the playful one. Kwakumele udle uJehova You are supposed to eat, ukuze uzokhipha izinto zikaJehova. move and drink. Kufanele udle ivangeli. You must eat the Ulidle kumnini wevangeli the owner. ukuze uzokwazi ukushumayela yena. Know how to preach. Ungezi ukuyishumayela wena. You cannot preach. Mase uyishumayela wena Preach about your. uzofuna inhloko, You will look at for the ufuna ibhodi. for the body. Kodwa lo mlayezo wakho u-understandile wena. How can you understand it? Did you understand the message? Imessage inhloko yakhona The ihead head. beyithini? What was the head? Nala kubhodi nokuthi ububona wena To the body. ububona wena ukuthi uyaqeda. Did you see that he's completing his way through? Introduction yakhe uyibonile His ukuthi introduction, we, have you it's out understand? of order. We don't understand. Hayi umoya ingcwele iyi-order The le. Holy Spirit is Silethe order. i-order likamoya ingcwele. We bring the Ngoba i-order likamoya ingcwele liyi-disorder ebantwini. The order of the Holy Spirit is ayizwakali kubantu. I-order likamoya ingcwele Message kaMoya Ingcwele. uma nifika kuwe vele ubona When it's i-disorder. coming to you, you see a Inkinga disorder. unaye lo nginaye. Because you don't have what I Kwamele have. udle lo ngimdlile You're lawo. supposed to eat the one. Ozokhuluma ulanguage elifanayo nolukaMoses. You are going to speak the Uke same wayizwa language. inhloko kaMoses. You have any ear Uke wayizwa Moses. Moses uyibeke So, Moses, Huh? what did he say? Le nto eyi-disorder kubantu This thing that he engazwakali emazulwini yi-order. in heaven is Ngoba uNkulunkulu he choose what he like because God you and he like what he choose because he's the creator. Because umdali Akekho ongama phambi kwakhe. there's no one can say Into ayifuna iyodwa nje anything you want to ukushunyayelwa kwezwi lakhe, preach the gospel ukwenziwa kwezwi lakhe, to be the doer of the gospel ukugcinwa kwezwi lakhe. to be the receiver of the gospel. Ukuthi ushumayele okwasemsileni okushumayela ekhanda. If when we have preaching about the head or the head, Nama-introduction I have introduction inebhodi in the body, inetail you know, iyishumayelo in the lezi zamabandla namhlanje. the preaching of today's church. Bakushumayeza i-order kanti i-disorder ezulwini. Give you disorder when I would Abantu order. bayakushumayeza bakufundise ilokhu haleluya. They teach you hallelujah. Bakunika ngithini haleluya. Give you hallelujah. Bakunika the knowledge of man They give you the knowledge of man. bese ulahlekelwa the knowledge of God. They say you lost. Like, Ugcina ubambe the knowledge of man. you end up holding the knowledge of man. Ngaba sisekhona. Kuba ivangeli lishunyayelwe kahle. If the gospel was preached Ngabe kudala in the sesizulu. right way, we're UJesu supposed to- uprepare ibandla lakhe manje. God is preparing his Because church. sinabantu bama-introduction, Because there are people of Milayezo, namabhodi, namabhodi, nemizimba, namatheli. nemisila. Hallelujah. Amen. Thatha into kaMoya Ingcwele njengoba injalo uyilethe ebantwini. Take the thing of the Holy Spirit, Bayakhubeka bakhubeka kuseyindaba yakho. head or not, Wena letha umessage kaNkulunkulu ebantwini. message to the people. Abantu badinga umlayezo kaNkulunkulu. Looking for the message of God. Ozobakhuza bayale. And rebuke and tell them Ubafundise indlela okumele bahambe ngayo. the way they must go with. Hallelujah. Amen. Ngibingelela abafundisi egameni likaJesu. Greetings to the men of God Ababa phakathi kwethu. in our midst, Egameni lenkosi uJesu. in the name of Jesus Christ. Sibingelela bomama, Greetings to abantu abasha mothers, bonke. The ministers of the world. the ministers of the word. Hallelujah. Amen. Chapter number 13. Chapter 13, Numbers. Verse number 30. No, chapter 14 wakho. Sizomfunda. Hallelujah. Amen. We'll read it. Chapter 13, verse number 40. Sisifunda ke. Mary chapter 14, verse 40. 13 verse number 30. Or 30. Numbers chapter 13 verse number 30. Funda kusisi. Enye imali. UNumeri chapter 13 verse 8. uKhalebi wathulisa abantu phambi kukaMose. Wathi masenyuke khona manje silidle ngokuba sinamandla okulinqoba. Phinda. uKhalebi wathulisa abantu phambi kukaMose. Okay, awuye lapha phezulu kancane verse number 25. Qala verse number 25. Verse 25. Yes. Base bebuya ekuhloleni izwe ngasekupheleni kwezinsuku ezingama-40. Baya bafika kuMose naku-Aroni nakuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ehlane lasePharani Kadeshi. Babuyisela izwi kubo nakuyo yonke inhlangano. Benzani la? Babuyisela izwi They will bring back the word kuyo yonke inhlangano yakwaIsrayeli. to all the congregation of Israel. Kuba namadoda uNkulunkulu awakhethayo for the certain reason. The men that God is choosing for Athi awahamba ayohlola izwe. say go and search the world, the country, Izwe leli abathenjiswa ukuyongena kulo. the country that they promised to enter. And once wathuma abantu ukuthi bayohlola noma umuntu uma umthume somewhere, And if you send people to check or send someone, usuke ubheke i-report back you are looking for the report. ukuthi i-report izofika ithini. But what is the report gonna say? Phakathi kwezinto eziwu-2 Between two things, whether i-report izoba correct ngale ndlela eniyifuna ngayo whether the report is over right in the way you are looking for it, or izoba i-opposite yalokho enikufunayo. or is over in other way around. No matter the circumstances may be. Noma kungabe kanjani. Hallelujah. Amen. But yi-report. But it's a report. So la kuza ama-report awu-2. Yethu emilayezo. La ma-report awu-2 aqhamuka nabantu akade behamba indlela eyi-1. These two milayezo is coming with two people who are working one road. Labantu bebeyohlola izwe These people were going to search the country bese baletha i-report back. and bring umlayezo back. Abantu abakwa-Israyeli balindele i-report back. Israelites were waiting for the umlayezo ozayo. Ukuthi lo mlayezo uphunjani. Athi this report how it is. uIsrayeli kumele awamukele umlayezo no matter ukuthi isimo sinjani. Israel must accept the message whether no matter what it is, isimo sinjani, situation. Makufika la bekhetha khona amadoda ukuthi ayohlola izwe. When it come to the way they're supposed to choose men to search the country, uNkulunkulu wabesekhulumile ukuthi leliya lizwe ngininika Because lona. was already spoken that I will give you that way, that country. Uyazi khona abantu abafuna ukuyohlola into sebenikiwe. You know that there's a people who are going to search a thing while they already have it. uIsrayeli uNkulunkulu umnikile. God has already given Israel. But uIsrayeli usakhetha amadoda ayohlola. Israel is choosing people to go. And uIsrayeli usalinde i-report back. And Israel is still waiting for. Nayo i-report iyafika ke manje. And when umlayezo ufika, Bathi labantu izwe sibuya kulo. he said, now we are coming from that. Lona futhi lihle. The country is nice, Kodwa abantu abakhona but the people there they bring fear to the people of God. make us to be afraid Because uNkulunkulu wabo abamazi because they don't know their God. ukuthi mkhulu kangakanani. And how great thou art. Noma abazi ba-undermine amandla kaNkulunkulu. Other ways they take God for granted. Makufika i-report back kubo, When the umlayezo come ku, i-report ithi they abantu esiya kubo bangama-giant. people who are going to them are giants. Sokwenza ukuthi laba babe discourage, This make them to be fear. besaba abantu abaya kubo banikezwe uNkulunkulu ukubanqoba. Fear people whom they are supposed to not fear them. Sinebandla thina namhlanje We have the church today. lilethelwe i-report e-wrong. They have given a wrong report. Le report ebefanele ifike kuba kusiyo lefikile kubo. Report that was supposed to come to them is not a one. Kodwa into engiyithandayo le kunento kunamadoda amabili Like one thing that there are two men. kule report abayitholile lo. Those that have a true report. Khona i-report kaJoshua, There's a report of Joshua. khona i-report ka KaCaleb. Unomlayezo kaCaleb. Hallelujah. Amen. OJoshua abakhulumi same message efana nelamadoda. Joshua and Caleb, they don't speak the same message with And uJoshua akanandaba noma namadoda maningi kunabo. Joshua doesn't care whether how many uCaleb akanandaba noma namadoda maningi Caleb kunabo. doesn't care what how many men. Bathi into esiyazi iyodwa. One thing they know, Thina sadla amandla kaNkulunkulu wethu. we eaten the strength of God. Ukuthi noma isizwe sama-Anaki singaba sikhulu kangakanani, People of Anak, how great they babe ngamajayenti kangakanani, become so big. kodwa uNkulunkulu wethu mkhulu kunabo. Our God is greater than them. So kunamadoda kulo mhlaba There are men in this earth. adiscourage amadoda kaThixo. They make people of God fear. Siyabonga ukuthi bakhona oJoshua. They are Joshuas. And bayadingeka oJoshua We are going. abazoma esikhaleni Those who are standing in the bathi giant no giant, God is sizomela iqiniso emhlabeni ongenaqiniso, there for the truth way. sizolimela izwi likaNkulunkulu emhlabeni ongenalizwi likaNkulunkulu. For the gospel where the gospel is not there. Baye bonke entabeni bayohlola, They go together to the mountain, kodwa iripoti iyahluka. but umlayezo change. Nanamhlanje siyashumayela sonke, Even today we are preaching. and sonke sibithe uNkulunkulu, Because we have been sent by God. kodwa nayivangeli nasambi ngokufana. In the gospel, we are not Khona balethe iripoti erongo, bringing a wrong. abathi evangelini ungadla noma yini, In the gospel, you can badlisa abantu iripoti erongo. You are making people to have a wrong report about God. Eish. Khona abanye abashumayeli Some who are preaching, nabo bayashumayela njengoba they sishumayela, are also preaching like kodwa iripoti abayilethile akusiyilethe abathunywe yona uNkulunkulu. bring the same report. Kodwa khona uJoshua But they are Joshuas. abamele ivangeli likaNkulunkulu emhlabeni, Stand for the gospel of God. phakathi kwabafundisi abangalishumayeli iqiniso, And the pastors who does abathi sizolimela iqiniso. that, how they say, I will And siyazi ukuthi baseJehova sonqoba. We know that when we have God, we shall be overcome. Siyashumayela kodwa imessage awufani. We are preaching, but the message is not there. Khona sithi sishumayela imessage wakalunesi, We say when we say the preaching, bakhona abamele uJoshua abakrashe message. There are those who are like you work against us, you are preaching the message. Khona bathi siyongena kaGrace. There are those who say we are enter with Kanti abazi ukuthi iGrace iyasetshenzelwa yiyo lesifundo. don't know that the grace you need to work for it. Khona bathi akufanele siyeke lutho. He says some who don't have to leave it. Nabo babuya entabeni kuyolanda message. They are coming from the mountain to collect the Nabo bayiphethe imessage They yasentabeni. have the message of the mountain. Nabo bayiphethe imessage yokuhloliswe. The message that to go and search for. Ene futhi besihamba nabo. We're walking with them. Kodwa masifika phansi imessage When iyashintsha. we come down, the message is not. Bathi la madoda anamandla kunathi. He said this man have great power. Angeke sama phambi kwawo. I don't stand before them. Bakhohlwa amandla kaSimakade. Forgetting the power of God. Ukuthi mkhulu ongakithi Greater is he kunosezweni. than the one who is in the world. Funda kusisi. Verse 26. Baya bafika kuMose naku-Aroni nakuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. Bafuka kuphi la? Where did they come? Awulalele ngikuchazele lokho. Listen and let me explain to you. Uyabona la siyashumayela la. You see here we are preaching here. Khona uMoses, There are Moses here. khona noAaron. There are Aaron's here. Singayikhuluma kaAaron. You can speak about Aaron. OAaron bavumela abantu ukufukwenza igolide. Aaron allow people to make OMoses gold. abalifuni igolide. Moses doesn't like gold Ngoba bazi uNkulunkulu wabo. because they know they are God. Kodwa noMoses naye ngomunye wababiziweyo. The Moses is I mean naye uAaron ngomunye wababiziweyo. also because Kodwa umessage wakhe uyawushintsha. but he's teaching, Uyacompromise ngevangeli okuyilona lona. teaching the message of God. Naye uyashumayela uAaron. Aaron also is Kodwa uthi abantu abalethe igolide. people must bring Azokwenza ithole that legolide. can make the golden calf. Hayi sishumayela sonke la. We are preaching all of us. Njengamanje nje siyashumayela There bayashumayela are la. many we are preaching all of us. Kodwa badla yonke into engadliwa. They are eating everything that is not right. Nathi sihamba nabo sibuya nabo entabeni. We are going with them, we are coming with them from. Besihamba nabo siya entabeni. We are going with them to the mountain. Sithandaza nabo. We are preaching with Kodwa them. imessage iyahluka. The message changed. Masithi isono isono bayasicompromise. The sin is a sin. Bathi hayi songena ngegrace. He said we will enter by grace, Shumayela ivangeli. preaching the gospel. Nabo Aaron bayashumayela. And Aarons are preaching also, Shumayela ivangeli. preaching the gospel. Nakade behamba noJoshua bayashumayela. Those who are walking with Joshua, Nabo bayaletha ireport. they will bring the, Baletha ireport yokuthi abantu basabe. bring the report Bangakhonzi uNkulunkulu ngeqiniso. that they cannot Baletha ireport yokuthi abantu bahambe bacompromise endleleni. report that people go Bangashumayeli iqiniso. bring the truth. Nokuthi uNkulunkulu wethu unamandla. Our God is powerful. uNkulunkulu unamandla ngaphezu God kwama-Anaki. is above the Anakin, uNkulunkulu unamandla ngaphezu kwamaKhananiyeni. above the Canaanians. Babatshela ukuthi bahlukane nezinto ey'ngcolile. They must leave the wrong. Kodwa bavumela konke. They allow everything Nabo babuya entabeni. coming from the mountain. Njengoba ngathi besiya entabeni. As we were in the mountain, OJoshua babuya entabeni. Joshua were coming from the mountain. Kodwa iripoti ayifanani. The report is not the same. Bathi laba hayi kunamajayenti lapha. They say they are giants. Bakhohliwe ngamandla kaSimakade. Forgetting the power. Bathi laba bantu banamandla. They say these people are powerful. Bathi nezindlu zakho zakhona ayibiyelwe. They say their houses are big. Angeke sikwazi ukumelana They nabo. are not able to see them. Bakhohlwe ngamandla kaSimakade. Forgetting this power. of God. Baletha ifiye ebantwini. Bring fear to people. Ukuthi bangakhonzi uNkulunkulu They ngeqiniso. cannot serve God in truth. Bayetha ifiye ebantwini. Bring fear to people. Ukuthi besabe bona hayi uNkulunkulu. Fear them, not God. Yes. Funda kusisi. My God. Babuyisela izwi kubo nakuyo yonke inhlangano, bababonisa izithelo zezwe. Bamtshela bathi, safika ke ezweni owasithuma kulo. Ngempela livame ubisi nezinyosi. Yes. Yes. Yes, funda. Ngempela livame yini? Ubisi nezinyosi. Funda iBhayibheli. Lokhu kuyizithelo zalo. Yes. Nokho abantu abakhezweni banamandla. Nokho abantu banjani la? However, all the people here, Uyawuzwa umlayezo la? Balethe ini? how did they bring? That's why ama-reporters about two. That's why we have two reports. Laba ngoba bawazi amandla kaSimakade. Those they don't know the strength of God. Bathi hayi. Kona izwe lihle. They say the world, the country is nice And izwe li-rich. and the country is rich And yonke into ikhona ezweni. and everything is in the Kodwa country. inkinga abantu abakhona. But the people of the country is the problem. Uhamba noNkulunkulu omngaka. Walking with this greater God like Uhamba this. noNkulunkulu omkhulu kangaka. Walking with the greater God like this. Usabhekene nabantu ukuthi bakhulu. You are still looking for people. Usabhekene nabantu ukuthi ngama-giant. You are still looking. Awazi uSathane mayefuna uku-attack ibandla. Satan, the devil Uzenze i-giant to ebandleni. make themselves a That is why evusa abaprofethi bamanga bagcwala umhlaba. is bringing forth Ngoba uthi uzama ukugwinya ivangeli likaNkulunkulu emhlabeni. so that he can. Kodwa inkinga kusekhona uJoshua. But in the problem, Abazoma esikhaleni. they are still there. Bathi asinandaba nama-giant. We don't care about Asinandaba nabantu abakhulu. care about great. Kodwa into esiyaziyo sazi uNkulunkulu wethu. Know our God, know our Master Jesus. Oh, know our hero. Eh, iripoti This is the report. iyalethwa. They are bringing it back. Uyabona ukuthi abantu bebethandaza bonke. You see, these people were preaching, Kodwa were praying, ku-spirit all over. realm bahlukene. But in the kule kamoya, they were different. They were separated. Uyabona labantu bashumayela bonke emhlabeni. You see, these people are Kodwa preaching all of ku-spirit them. realm But in kule kamoya, they are separated. Hayi uzobona mabuya uJesu. Why you see when Jesus, Eselanda ibandla lakhe. when it's coming to Elithi iBhayibheli akabonakala esiyikho. says the what Kodwa mhlazane wabonakala. when he is Thina siyofana naye. shall be like him. Ngoba manje sisafanana. Now we still the same when we look at each Sisenyathela other. sonke la emhlabeni. Still the same when we walk. Kodwa mayebonakala When it's coming, uzozwa ngeripoti we hear from the report yamadoda kaThixo of the man of ukuthi God. azokhipha yiphi iripoti. Where should report? Awubayeke nabaprofethi bamanga. Leave them. Bawakhiphile amaripoti wabo. What's their own report? Manje sekuyisikhathi soJoshua The time ukuthi bakhiphe iripoti you brought their own ekuyiyona yona ripoti. true report. The real of the report evela kuSimakade ephuma egazini lemvana ebuya kuJesu. Christ Himself. Baye ngoBhushiri Leave the Bushiri. iripoti yabo Their report. bayeka umbhoro. Leave up Boros. That is their report. Thina siphethe kaSimakade. When we have God's report, Joshua iripoti yabo eyamanga. they are also, Sonke sibuye entabeni. all of us are coming from the mountains. Sawuzwakala bazoletha iripoti Hear those who are going to okuyiyona ripoti efunwa nguSimakade. true report from God. Kuzobonakala ababizwe nguSimakade. Those who are being called by Ukuthi God namba ababizwe nguSimakade are there who are called. abezukushumayela ngamali Not going to preach. kodwa bazoshumayela a faithful and righteous gospel. Awuyeke ngamaripoti wamanga. Sound doctrine. Silethe iripoti yeqiniso Bring the true ukuthi report of intombi God. iphila ubuntombi. The woman, the girl is living like a girl. Hayi intombi ayizazi noma ingumama Hayi, a girl is like a mama noma ingunkosikazi or is a married woman. nobaba akazazi uku-middle age. And the father doesn't know whether he's a father or is a boy. Ufola ngapho or ufola ngapho. Manje thina silethe iripoti. We are bringing a true report. Sonke besiye entabeni All of us were in the kodwa mountain. iripoti esiyilethile The report that izoba difference. will be different. Awufunde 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 siqede. Lindele umlayezo kuphela. Yazi umuntu kanjani umlayezo ebusisiwe? Uyazi umuntu kanjani umlayezo? Awufundela ngoba sazokhuluma umlayezo onye la. Ukuthi kunabaprofeti, kunabaprofeti abakhethwa uIsrayeli. The prophets who have been appointed by Israel. Awubheka ngamehlo But Mr. Peter, look at me Kunamadoda la with your eyes. eBhayibhelini. There are men in the Bible Afika hamba noNkulunkulu. who came with God. Babephuma eKhanani. When they come out from Canaan, Mase bephumile sebehluleka when ukuhamba they are noNkulunkulu. out from Canaan, Base bethi no, he said, ake nisikhethele amadoda la choose to us men azosibuyisela eGibhithe. who will take us back to Namhlanje Egypt. sishumayela ivangeli. Today we are preaching the Kukhona gospel. abashumayela ukubuyisela abantu There are eGibhithe. those who are preaching the gospel to take people back to Egypt. uNkulunkulu uyabakhipha And which God bona bayababuyisela taking them back. khona abashumayeli balesikhathi Preachers of uNkulunkulu bakhiphile abantu bakhe God is taking them back. babafundisi bayababuyisela The pastors are taking them back ubakhiphe eGibhithe to take them back to Egypt. bona bababuyisela eGibhithe They are taking back to umsebenzi wethu lana our work here. ukuba njengoMosisi Like, hayi njengoAroni like Aaron, sishumayeza abantu preach to people. ukuthi babuyele eGibhithe. Go. Go back to Egypt. UNkulunkulu ebakhiphile God eGibhithe. has been already Wathi mabaye ezweni lesethembiso. and say they must go to Kwavuka amadoda endleleni There are men all raising around the world. azobabuyisela eGibhithe. Take them back to Egypt. Bushira. Awufunde wabusisiwe. Verse 28. Nokho abantu abakhe ezweni banamandla, imizi ibiyelwe, mikhulu kakhulu. Ba akuseyifiyele. This is Uyabona abafundisi banamhlanje You see the preachers of today, Laba babhizi baphuma beza abantu bazele ukuzoprofetha. they come in to prophet. They say they are propheting. Refiwe. Awungitshela iy'ndaba zami. Tell me my story, review. Ngize kuwe njengomprofethi. I came to you as a Awungitshela prophet. iy'ndaba ukubuyisela eGibhithe lokhu. He's taking you back to Ungazongitshela Egypt. iy'ndaba zami nginoNkulunkulu ongaka. You want to tell me my Abantwana story? sibabadangangazisa iy'ndaba zami. Nogijimana nabaprofethi bamanga la. These are Funa bazongitshela iy'ndaba zami nginazi ngiyazazi You want uNkulunkulu. to tell me my stories while I know them. Kugcwala ibandla kugcwalela ukuzoprofethwa nje. Church is full. Akayigcwaleli ukuthi bazolungisa endleleni. They are not there for Ukuthi bayofika kanjani eKhenani. so that they can go to Canaan. It's leading. Wewe ivangeli limnandi, ivangeli limnandi. Wewe ivangeli limnandi, limnandi, limnandi. Ivangeli limnandi, ivangeli limnandi. Awu ivangeli limnandi, limnandi, limnandi. Izivangeli limnandi, izivangeli limnandi. Awu ivangeli Limnandi, limnandi, limnandi. Waze nokukhompoza. I even know how to compose. Angisho uyazi kodwa yini kuphela. Jesus, I don't know. He's Sis Elizabeth kanti the lengoma only one. Elizabeth lengoma imnandi. Isn't right? Isn't good? Ongangikhompozanga kahle. Awuyishaye phela. Limnandi, Ivangeli. Awuyivangeli. limnandi, limnandi, limnandi. Ivangeli. Ivangeli. Awuyivangeli. Limnandi, limnandi, limnandi. Uyabona uma udla ivangeli. You know, if you ate the gospel, Akekho ongakulahlekisa endleleni. no one can mislead you. Awunendaba nabafundisi abakhulu. You don't care about big Awunendaba men. namabandla You amakhulu. don't care about Wena udla auditoriums ivangeli. because you eat the gospel. Eh funda busi yazi ufundi na ungamfundi. Awufunde webusi. U-Amaleki wakhile ezweni laseningizimu, amaHeti namaJebusi nama-Amori. Uyazwa baze babala ngamagama. Ngoba nje befuna ukulahlekisa wena. Because they want to be, Ukuze wazi ukuthi bakhulu kangakanani nabantu you yakubo. want them to be Ukuze bigger ube discourage so ekulandeleni that you uNkulunkulu. will be misled. Imisebenzi wabo nje ukukususa kuNkulunkulu. Their work is to move you away from God. To follow them. Kodwa nabo baphakathi kwalaba abawu-12 akade beyohloliswa. They are also in the midst of those who are going to Kusho search. ukuthi kule 12 minus 2. In this 12, you just I-2 kuphela two. etholakala ihamba ngeqiniso. Only two were going in truth. Wena usuke wabona abafundisi begcwele You umhlaba have wonke. seen many pastors. Wasucabanga ukuthi ngabafundisi ngokugcwala I umhlaba. think this country was there. Wabheka nanokuduma. You see, they are, Wabheka oJoshua. look at Joshua Ngalesi sikhathi. of this time. Kodwa busisiwe siqede. Jesus. Amadoda amabili angene eKhanani. Two men who entered. Yiwo-ke la owafundayo namhlanje. The ones you are Mhlawumbe wawugcina ukhona ukuxoxelwa ngawo. maybe Ukuthi kwangena only two eKhanani. Out of thousand and thousand yabantu abaphuma e-Egypt. Out of Awu hallelujah. Amen. Ngenxa yokuthi endleleni kwaba baba discouraged because of i-message. Because of Khona i-message ediscourage abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bangahambi ngobungcwele. Kuthiwe hayi wongena ngegrace. Kanti labo bantu yilabo abazokudiscourage. They talk about grace so that they can discourage you. If ivangeli lithi wethu Jesu ethi be holy. If Jesus says we bangcwele Nami because I'm a holy God. because nami I'm holy. Qualification to heaven is holiness. Akusiyi grace. Grace is not a qualification. It's not a grace, Qualification i ubungcwele. it's holiness. That's a qualification yasezulwini. Yes. I-grace is card onikezwe sona to prepare yourself. This is the time that you have been given to prepare yourself. Grace period. Musa, Siyakusiza la. We are helping you here. Ubatshela abafundisi beGrace ukuthi uthe Tell them the uMotha. pastors of Umusa IGrace that Pastor Musa says isikhathi Umusa is onikeza the time sona that you have been to given prepare yourself to ukuzilungisela meet Jesus. ukuhlangana noJesu. Asingeni ngegrace. Are not entering. Singena ngeholiness and righteousness. We are entering ubungcwele neqiniso. Baphi labafundisi? Awubamemeze Where are batshele. these pastors? Uthi uMotha Tell them Ezulwini angenwe ngegrace. we are not entering Igrace period heaven. onikezwe yona ukuthi ulungise. Given to you to fix. Yiphinde. Yiphinde. Yes, repeat. Watshela abafundisi Tell the laba pastors beGrace of the ukuthi Umusa Grace that Umusa Asingeni ngayo ezulwini. are not entering Ezulwini singena ngobungcwele. in heaven. We Igrace enter period. holiness. Igrace isikhathi Grace is time esinikezwe sona that we have been given ukuze silungise. so that we can fix. Kodwa uzwakele lo mlayezo wemsweni. Have you heard this message? Awuphinde emsweni. Repeat. Phinda emsweni. Awutshela labafundisi Tell these pastors ukuthi Grace le that this grace isikhathi sethu lesi is our time sokuthi silungise so that we fix, sime kahle noJesu stand right with God, ukuze sizokwazi ukungena. so that we can enter. IGrace ayisifaki. Grace doesn't get But into iGrace us, period. but it's just a time Inika thina ukuthi so that silungise we fix ukuze siyongena ezulwini. and so that we can Ezulwini singena ngobungcwele. In heaven you enter by holy, be holy, then you can enter. Funda webusisiwe siqede ngoba lesi sikhathi sami sesiyekude. AmaKhanani akhile ngaselwandle naseceleni kweJordani. Yibo laba abazobe discourage laba. And the ones that are going Ababhizi bakutshela to ngamaKhanani. mislead, Bakutshela ngama-Anak. about anarchy, Ukuthi yazi la kuya khona labantu kakhulu. where you are going, they are bigger. Hawu haleluya. Hallelujah. Kodwa la But here, bakhona oJoshua they are Joshua. Abamele iqiniso emhlabeni. Stand for the truth. Haleluya. Amen. Funda. uKhaleb wathulisa abantu phambi kukaMose. Uyamuzwa kuKaleb wenzani You la? hear Caleb, you're Nami ngilana ukuzothulisa labafundisi. Now I'm here to Abafundisi batshela abantu shut up this ukuthi kungenwe You are ngograce. telling people Noma bangaphila anyhow. because they can, Noma bangaphila kanjani. even though they can, Bathi bazongena ezulwini. they say they will Kanti enter, grace is qualified to enter but grace in the does kingdom of heaven. in the kingdom of But God, is qualifier ukwenza intando kaNkulunkulu. the will of God. Ukwenza izwi likaNkulunkulu. Ukuhamba ngobungcwele. Walk by faith. Holy living. Holy goodness, Holy living. holiness, Holy living. holiness. Qualification. Ngcwele. Phila ngobungcwele wena ezulwini. Amen. Ungaphili ngendlela yokuthanda Live kwakho. by heavenly life. Haleluya. Funda. Siqede la. Yide lo mlayezo. uKhaleb wathulisa abantu phambi kukaMose. Wenzani uKhaleb lana? What Caleb did here? Kudingeka amadoda lana We need men here azofana noKhalebe. who be like Caleb. Azomela iqiniso. Stand for the truth. Azothulisa Who abantu will make people ukuthi akenlaleleni. and listen. Lalelani iqiniso likaNkulunkulu. Truth of God. Akenlaleleni laba abadiscourageayo. Listen to those who are Akenlaleleni niyekeleni amanga. Leave the liars of these pastors. Thulisa abantu uKhaleb. Shut them. Indoda egcwele uNkulunkulu. Man was Ayinenda full ukuthi of God. bangakanani It bayimajority. doesn't care how many are there. Thulisa abantu uKhaleb. Make them shut up. Sukuma indoda kaThixo. Set up the Yathi laleleni lana. Listen very well. Akenithule. Keep quiet. Ngitshela umlayezo losimakade. Let me tell you the truth. Kudingeka abantu bathulise Let the people ukuze kuzodlula umlayezo that the losimakade. message of God will enter. Funda busisi uthini uKhaleb? Wathi masenyuke khona manje. Uthini uKhaleb? What kind is saying? Uthi masenyuke nini khona? Let us go Yabona now. amadoda athemba uNkulunkulu. People who trust the Lord. Abanendaba ukuthi wena. ungubani. They don't care who are Awanandaba you. ukuthi abantu They don't bangakanani. care how many people Uthi are. athulani. But he says, quiet. Alaleleni la. Let us listen here. Ungathi singanyuka khona manje. If you can go now. Awungizwa ngithi angisafunda kulo mhlaba mina. I don't want anything. Ayikho into engiyibona iyinhle la. There's nothing Yonke beauty into here. lana bangithi nokudla khona bangithi Even ngiyakudla. everything is food. Bese ngiyadla nje ngoba We kuyadla. are eating because it is the time for Ungcolise eating. yonke le nto ekhona. But the devil has defiled everything here. Yes, Ungcolise namanzi. even water is dry. Uphuza amanzi wangcolisile. The dirty water. Ubulala abantu abaphosa kuwona amanzi. Send people and kill Bahambe people and send bayabaklina the water. baklina igazi labantu And people are silidle. cleaning this water and then we drinking the Ucabanga ukuthi same. sekhona into eclean la. There's nothing clean in this earth. Phela ngamasatanist namadevil iy'tolo Satanists are zabazithenga kizo. cooking. We are buying their 99.9% wey'tolo ngezamadevil worship. Yes, all the Ababhiligate yibo abanye amadevil These worship are the abakhulu. devil worshippers. Yini into ongayidla kulo mhlaba What ibe? can you eat in this earth? Ucabanga ukuthi sekhona into e-right la. There's nothing right here. Think there is anything right now. Sathane ungcolise yonke into. Satan has defiled everything. Ngena esitolo sekumele uthenge impahla When you yokugqoka. enter the shop, want to buy dress coats. You want Bona bahamba la emhla estradini. Mawuthi uyabheka. Kahle kahle lo muntu uhamba nqunu. You can some they are walking on the street, they are naked. Ungene esitolo wathenga. Entered the shop, Uthenga into emhambisa nqunu. something that makes you Unaked lo muntu uyahamba estradini. looking naked in the street. Khona amadoda akade ehamba nabo Khalid. There are men who walk with colors. Avumela abantu ukuthi bahambe kanjani. Allow people to walk like that. Inkinga bewaye entabeni. They were in the mountain, Kodwa imessage ayilethe abayilethile. but when they bring back the Akusiyo message, le evela kuNkulunkulu. it was not the one Balethe from God. imessage yabo. They are bringing their Khona abantu abashumayela imeseji yabo. those who are preaching Abashumayeli le evela kuNkulunkulu. the message from God, Bashumayela le ethandwa yibo. message so that they like. Funda funda siqede. Eish, Masenyuke khona manje, awukhaleli. Caleb. Eh? silidle, sinamandla okulinqoba. Uyawezwa amadoda anoThixo. You hear the man that Athi asenyuke khona manje. let's go now. Sinamandla okulinqoba. Power and strength. Kudingeka amadoda kulesikhathi. We need men like Azoda simele iqiniso khona manje. for the truth, right? Ukuthi abantu bayazonda sinandaba. Don't care whether people hate. Kodwa sikwaziyo uNkulunkulu wethu mkhulu. We know that our God is great. Asenyuke khona manje. Let's go now. I wonder ukuthi bangavela oKhalebi la. I wonder what we can see Bangavela about oJoshua la. oh Joshua's. Abazothi asifune favor thina. Those who doesn't need a favor. Asifune kuthandwa umuntu. Those who doesn't like need to be liked by men. You don't care about Noma money. ungasilekelela ngawo wonke amamiliyoni. Can bring millions unto us. Take it Siyakutshela back. kahle ukuthi siyabonga ukubusisile uNkulunkulu. Thank you. uNkulunkulu akubusise. God has Manje blessed you. siqhubeka nomsebenzi We kaThixo. continue with the work of Akwasithi God. siyabonga bese sihlala kuwe. We cannot say thank you and then we are focused to you. Angisho abantu balesikhathi bafuna ukuworshipa. People of this time, Mabeke banikele bafuna ukubona umfundisi. they want when they bring tithe and offerings, they want the pastor to recognize. Jesus. Asizelanga ukubukwa la. We are not here to be. Sizoyikhonzela uThixo. We are here to serve Umoya nangeqiniso. with the truth and Lithi iBhayibheli kuze isikhathi the Bible says the time is coming. lapho bayomkhonza uNkulunkulu. Those who are going to worship Bayomkhonza ngomoya nangeqiniso. shall worship God in truth and in spirit. Funda funda kususu verse 8. Yazi kuphuthe kanjani la siya khona. Verse 31. Eh. Kepha amadoda ayenyuke naye athi asinakwenyuka Uyezwa? sasele labo bantu. Do you hear? Uyezwa? Do you Ngokuba hear? banamandla kuno. Uyezwa? Do you hear? Sishumayela iholiness. We are preaching Khona well. ngeke sishumayele. There are those who are preaching. Kuzobaleka No. abantu esontweni. People are going to run away. Masingashumayela lo mlayezo lo. But if we can preach this, message, Abantu bayahamba bonke. people are going to leave. They Angeke basanikela. are no longer going to Kodwa indoda kaThixo ithi asikhuphukeni khona manje. God says, let's go right Ngoba lona wazi amandla kaSimakade. Trust in the Lord. Abazi amandla kaSimakade. Knows the truth, the power. Bethe sikhuphukeni khona manje. Let's go right now. Kodwa inkinga khona abamelene nabo. Those who are against the message. Funda bathini? Bathi bona ngeke bakwazi ukwenyuka. Asinakwenyuka sihlasele labo bantu ngokuba banamandla kunathi. Abawazi akasimakade. They don't know the strength of Abantu God. abantu abangawazi akasimakade. Those who doesn't know the strength Bazi of ukuthi God, kufuneka basebenzise i-strength sabo ukuthi abantu balethe imali banikele into they ebantwini. think they must use their own strength. Kanti abazi uNkulunkulu bazi uNkulunkulu ukuthi uncika uNkulunkulu uNkulunkulu uyethi nje laba. Those who know God, they know that they will Ababheke depend on God. bewoshiphana nabantu. Hey, God lethani give you. imali yokwakhiwa yekuthani imali. Ah ah. No, they don't Hlala say kuSimakade that. wena. Bring money, bring money, bring money. Hlala kuJehova wena. Just dwell. Ibandla ngelikaJehova. This church is So ibandla lakhiwa uJehova. The Lord is the one. Wena unawo amandla okwakha. You don't have power. Musa ungakubhizi ulandelele You nabantu. don't have to follow. Awuyeka abantu bakhululeke bakhonze uNkulunkulu. Free and self. Ukuthi banemali noma banemali. They don't have money. Mabakhonze uNkulunkulu. Let them serve the Lord. Awuyeke ukuhlukanisa kwabarich nabaphuwa. Don't separate rich. Yekela abantu bakhonze uNkulunkulu. Serve the Lord. Freely. Ngokuzijabulela. Bathi bona ngeke banyuke They say are not going up ngoba bawazi amandla kaSimakade. because they don't know the power of God. Funda funda kusisiwe siqede. Base belandisa abantwana bakwa-Israyeli umbiko omubi ngezwe ababelihlolile. Balandisa umbiko kanjani labusisiwe? So they Uyabona ukuthi kunamadoda aletha umbiko omubi ebandleni. there are people who brought a very bad message to the church. Akukubabheka abantu abaletha umbiko omubi ebandleni kaNkulunkulu. The people who are bringing bad message to the church. Kusho ukuthi abantu abaletha umbiko omubi ebandleni kaNkulunkulu. The people who are bringing the bad message to the church, AbanaNkulunkulu. they don't have God. And abawazi amandla They kaNkulunkulu. don't know the power of Futhi abazange bawathesta amandla kaNkulunkulu. Never test the power of God. That is why beletha umlayezo omubi That's why they are bringing it ebandleni likaNkulunkulu. to the house of God. Bashumayela ukuthi badunyiswe They are misleading people ngoba ngabantu bombiko omubi. because they have a bad message. Funda siqede kusisiwe isikhathi singishayile. Bathi izwe esilidabulile ukulihlola liyizwe elidla abakhileyo kulo. Bonke abantu esababona kulo bangabantu abajaheleyo. Sabona khona iziqhwaga, amadodana ka-Anaki avela eziqhwageni. Emehlweni ethu saba njengezintethe, Uyezwa ke? saba Hear njalo this. nasemehlweni abo. Uyawuzwa ke lo Do mlayezo? you hear this message? Ungahamba nohlobo lwabantu olunje Can you go with such people olungawazi amandla who kaNkulunkulu. doesn't know the strength and power of God? Oluzokutshela ngama-giant akhona. Tell you about people. Likhohlwe ukuthi greater is he They forget ukuthi mkhulu ngakithi who's with us, onathi the one who's in the world. kunalona osezweni. Hallelujah. Amen. Chapter number 14 siqede u14 bengizofunda number 30 kusisiwe. Bathi ke nakhona asiyeke. Isikhathi songishaya qaphe verse number 1. Sithi nje kuyindlala kancane le. Chapter 14 verse Mhlawumbe soba nesikhathi sokukhuluma naye We have enough esikhathini esizayo. them. Yes, funda. Isihloko ukukhonona kwabantu. Benzani abantu la? What the people are doing here, Bangahlala abantu bangayenzi bangakhonondi kanti sebethole i-report wrong. they are rebelling. How can they cannot conon? Angisho iBhayibheli ivangeli namhlanje i-prosperity. Because the gospel of today is prosperity. Kushunyayelwa i-prosperity ngoba kunamadoda entabeni. People are preaching gospel because Aletha i-report wrong ebantwini. they are bringing a wrong meeting. Therefore now abantu bayacomplaina People are complaining ngoba bafuna ukuhamba ngendlela yabo. because they want them to go. Mase betshela iqiniso abalifuni When they give them the truth, ngoba sebedlisa ipoison. they have been given a wrong message. Badlisa ivangeli eli-wrong. They give them the wrong message. Elingabekhulumi nge-holiness. That doesn't speak about holiness. Elikhuluma nge-prosperity. Speak about money. So manje abantu badlile. People have eaten, Sebe-undermine amandla kaNkulunkulu. undermining, make it light. Amandla kaJehova. Once wadla into e-wrong, Once you eat wrong, wadla ivangeli eli-wrong, wrong gospel, kusho ukuthi nawe uhamba endleleni e-wrong. even you are Noma going. sewubuyisa endleleni, You must come back. uyacomplaina. You are complaining now. Jesus. Hallelujah. Kona umusho wangihlekisa wathi, Hey, sengilahle yonke into enginayo. He says, I have lost everything. Ngathi sengisele nesiketi esisodwa. I am left with skirt. Impahla eyiningi ngiyilahlile. I left lot of my thought. Jesus. Ngenxa yokuthi bamdlise ini? Poison. Because they made her to eat Bamdlise poison. into e-wrong. She ate poison. Mase kufika ku-right uyabona hawu. When the right thing comes, Bengithi ngine-wardrobe kanti she thought she's not, doesn't have a wardrobe. One skirt left. Kodwa busisiwe siqede. Jesus. Inhlangano yonke yayisiphakamisa izwi layo yakhala. Abantu bakhala izinyembezi ngalobo busuku. Bonke abantwana bakwa-Israyeli bakhonona ngo Into ebakhalisa iy'nyembezi The thing that makes them iripoti cry e-wrong efikile kibo. is the wrong report. Sebeyakhala manje Now they are crying ngenxa yeripoti. because of the Bathi report. kwakungcono ekhaya e-Egypt They say it was better sekunala sikhona where we are. ngoba silahla yonke into la sikhona We leave everything. sesikhumbula ukufa. Want to go back home in our struggle. Bayakhala abantu baka- People are crying. Bakhaliswa ngamadoda. Men are make them Bakhaliswa yilo cry. madoda. Yes, men make them to Alethe cry. iripoti e-wrong. Make them to cry because of the wrong report. Funda. Yonke inhlangano yathi kubo, sengathi ngasafa ezweni laseGibhithe. Angisho sebezela ukuthi leli zwe kuthiwa baya kuNkulunkulu abathembise lona. Because they heard that this Kuthiwa world kunama-giant lapha. there are giants Kuthiwa there lapha that come, kungeneki lapha. and there we cannot Iripoti enter. e-wrong ebakhalisayo. That report to Ukuthi them ngabe is ngaze wrong. benza inhliziyo zabantu ziribhele They against make God. people to rebel to be. Khona abantu abathi bashumayela ivangeli. They're supposed to preach the gospel. Khona abantu abathi bashumayela ivangeli. There are people who says they're preaching the gospel. Kanti bashumayela ukuthi abantu basuke kuNkulunkulu. They are preaching people to go away. Bona abantu bayashumayela. They are removing people, Kanti basukisa abantu kuNkulunkulu. taking people away from Ngokuthi God babalethele information e-wrong. because they are bringing a wrong message to them. Jesus. Ahambe nje umuntu ahambe iminyaka athi uyakholwa kanti akakholwa. A person walk many years says I'm a Christian. Many years I'm yena uthi believing, uyakholwa yazi but he's mina not a ngiyakholwa ngiyikholwa Christian. mina. Me, I'm a believer. I'm a believer. Ahambe iminyaka baphila. Walk many years. Ulokhu uthi wena uyakholwa awu When you say he's believing, Lo muntu ukude kakhulu he's nokuthi far away from God. Labantu ababaholayo People who are leading them, babalidele back to Egypt they are sending them back to Egypt ngenxa yemisebenzi yabo because of their work. ukuthi bavumela yonke into evangelini likaNkulunkulu. Everything in the gospel of God. Kanti by so doing But by doing they make that, people to rebel against God, abantu babe wrong. to backslide bephakathi emabandleni. Benza abashiya ivangeli kaNkulunkulu. Funda busisiwe, funda. uJehova usilethelani kulelizwe siwe ngenkemba na? Yiripoti le This is the report eyenza labantu bakhulume kanje. that make people to speak It's the like wrong this. report abayilethile. The wrong report, yes. Hallelujah. Amen. Le report e-wrong elethiwe ebandleni. This report, the one that Yenza ukuthi abantu Balahlekelane noNkulunkulu make forever people to lost God forever. because of ireport elethiwe ngabashumayeli balesikhathi. The wrong report of the preachers. Abantu bacabanga ukuthi levangeli leprofethi People, they think that the gospel of prophetic lokungena ebandleni bazoprofethwa that enter in the church and prophet. bese bacabanga ukuthi lona vangeli elisisezulwini They think it's heavenly gospel. kanti le vangeli libasusa kuNkulunkulu This gospel taking them away, ukuze balahlekelane noNkulunkulu forever. lost God forever. Funda la iBhayibheli, awufunde la iBhayibheli. la. Jesus. Omkethu nabancane bethu bayakuba yimpango. Bekungengcono yini ukuthi sibuyele eGibhithe na? Uyayizwa iripoti. Hear the report. Hey, uyayizwa iripoti la. Iripoti ikubuyisela kuphi? The report takes you where? E-Egypt. In Egypt. Iripoti abayilethile take you back to Egypt. The report that they brought Le takes report abayilethile ayikuyise Kenani. this report doesn't take Le the, report abayilethile ayikuyise ezulwini. take you to heaven. Kodwa le report ikuse esihogweni. Taking you back to hell. Kunamaripoti alethwayo lehlobeni. There are many reports that are brought Ale here. ngamadoda kaNkulunkulu la. Yes, are the men of God. Hey, la ngamadoda akhethiwe la madoda. Yes, these men have been The 12 nation of appointed. Israel le. Yes, 12 nation of Oy, one, no, all of them, 12 of them, bemele one nation of Israel. All of them were NoJoshua bekamele ination yaka-Israyeli. nation of Israel. NoKhalebi bekamele yona. Joshua Na these 10 men nabo bememele These yona. 10 men were Kodwa le 10 men ibabuyisele e-Egypt. But these 10 men take them back to Egypt. Bathi bakhalela amakhosikazi wabo bathi That they say they are crying for their wives. bazasibulala. Say these people are going to kill us. Awufundi iBhayibheli la. Awufunde la. Bathi omunye komunye masibeke induna sibuyele eGibhithe. Uyawazwa wathini la madoda? You say, what does it say in this man? Uyabona khona abantu abashunyayezwayo. There are men that has been, Kanti bashunyayezwa izinduna. they've been given the message from the Hallelujah. Supervise. the supervisors. La madoda athatha amadoda. These men are taking men Athi sibeke induna. and make a man to be a supervisor. Abazosibuyisela emuva. One that will take us back. Kuna induna ibuyisela abantu emuva. There are men that are taking people back. Thina sithi sishumayela abantu ukuthi baye ezulwini. We are preaching people to go to heaven. Kodwa kuna induna ifuneka ibuyisela abantu emuva. But there are those who are taking people back. Basithi Holy Gospel. When we say Holy Gospel, Bona bathi Grace Gospel. we say Grace Gospel. Yes. Abantu sibasezulwini. We take people to heaven, Bona babasesogweni. taking to hell, Babuyisela abantu emuva. taking people back to the place where they come from. Funda uyazi ngathi ungalifunda leli vesi. Uliphinde kaningi, awulifunde leli vesi okuthi. Bathi omunye komunye masibeke induna sibuyele Uyabona ukuthi bayibekela bona induna. See that they are putting themselves Khona abantu ababona bashumayele kanti babekwe ngabantu. my captains. Yes, Khona abantu abathi bayashumayela yes, there are people that is saying kanti babekwe ngabantu. that they've been appointed by men. Omunye uthe angashumayela wezoba u5 bethe. Another one was Shumayela kahle. preaching only five head. Akakabizwa jabulela nokuthi kushumayela kahle. He heard that I'm Kanti preaching nice, sebembeka induna. but he's already Yokubabuyisela emuva. take them back. Oh hallelujah. Amen. Khona abashumayelayo namhlanje. Those who are preaching to Kanti izinduna. their guts. Ubona ngani ukuthi izinduna? How can you see that they are guts? Ubona ngoba emabandleni kuthengiswa iy'tika. That in the church they are selling Ubona ngoba emabandleni kuthengiswa ama-oyili. they are selling oils, Mseni khuluma mseni. oil. They are selling oil. Mseni awukhulume. In the churches they are selling oil. Khona abantu ababekwe izinduna. There are those who are guards. Khona abantu abashumayelayo. There are those who are preaching. Kanti izinduna. Are not preachers are guards. Uzobabona ngokuthi baney'tika. You will see them with the sticks. Emabandleni abo kugcwele iy'tika. In their church they are full of Ziyathengiswa. stickers are sold. Kanti izinduna lezi. These are not pastors of Zibekwe ngabantu lezi nduna. been appointed by men, Azibekwe ngoNkulunkulu. not by God. Zinduna lezi. These are guards Eyibuyisela abantu emuva. taking people back. Uke wazwa evangelini evangelini lensindiso. Have you heard in the gospel of Kuthiwa righteousness kuthengiswa ama-oyili. where they say we sell oil Kulensindiso leli in labobheki. this gospel of righteousness? Awuphinde uyabuza ubheki, wabheki wayithengisa i-oyili. Go and ask, Ungidi wayithengisa i-oyili. you sell oil Hey, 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 le ivangelini kaKristu in this true gospel. sekuthengiswa ama-oyili. In this true gospel, Kanti izinduna. these are the guards, these are the supervisors. Hayi, bakhona abangangizihlebela. Those who can whisper to me, Laba akade behamba abazubheki, those who know Pastor Bengu, abazungidi, those who know Pastor Giti, abazubani kwasho John Eliza, abazuchiliza ubani omunye futhi John Duma, nodumo. Bake bayithengisa i-oyili it's a full gospel. kunevangeli lensindiso. They sell the gospel of Bake oil. bathengisa iy'thombe zabo They sell their own. kunevangeli Did lensindiso. you see cars with their stickers? Hayi kahle nina. Have you seen their cars? With Ey'motweni their nifake stickers? iy'tika. See their cars? Nifake esikabhengu. Do you see Bengu's sticker? Ubhengu wawathi bathengisa iy'tika. Do you see Bengu's sticker Kuleli vangeli lengcwele in this true gospel? zikhona iy'tika. Oh, nisuke nalandela iy'nduna Did you follow supervisors ey'khethwe ngabantu. who have hosted? Yingakho bethengisa ama-fish oil nje. Why they are selling fish oils? Bathengisela i-fish oil. Awusazi eShoprite wena. You know Shoprite. Itswayi itholakala eShoprite. You get the salt in Hey, Shoprite. awusazi ePick n Pay. Then you don't know Uhamba Pick uthenga and Pay. ama-oil emasontweni. You are buying oils in the church. Awuzwanga uJesu ethi niphendula indlu kababa niyenza umuhungu wabapha. You change the house of God of Kufanele my father, kushunyelwe kona ngoba ungcwele kuthengiswa iy'tikha lo. where people must be preached, Thengiswa ama-oyili lo. selling stickers, Thengiswa amagama abantu la. selling names of men. ElikaJesu levangeli. This gospel of Jesus. Webusi asiyeke la. Awuye ku chapter 11 kumaKorinte. Usi chapter 11 Awuye Corinthians. kumaKorinte chapter 11 webusi. Awufunde. Awusiyeke le. KwabaseKorinte Ngoba leke siqede. chapter 11 Jesus. verse 1. Isihloko isambatho sowesifazane Ah, second. Hayi asikhulumi ngezambatho. Akakabi isikhathi kwabaseKorinte sesambatho la. chapter 11 Yes. verse 1. Isihloko ukuziphendulela kukaPawulu ngomsebenzi wakhe nangezinhlupheko ezamvalela ekushumayeleni kwakhe. Azimvelelanga uPetro uPaul izinhlupheko. Is he not Manje laba banamhlanje bafuna difficulties? ukuhamba green carpet. Those of today, they want to walk in the green carpet. Laba babekwe ngabantu Those that have been appointed by men awuhambe green carpet, awuhambe green carpet. Eh is bafuna walking namhlanje the carpet. bahamba ku green Green carpet. carpet, yes. Babekwe ngabantu. They have been appointed. Kodwa lo mphostoli uthi inhlupheko ezamvelela. Yes, Apostle said. Ikhona livelele izinhlupheko la. Yes, Ngoba lazi ukuthi uSathane ula. because they know the Lithi devil iBhayibheli walahlelwa la. is here on this earth. Enentukuthelo enkulu. Anger. Azi ukuthi unesikhathi esincane. No, that his time is Njengoba bona bebona isikhathi sesikhulu nje. because them is uSathane uyazi ukuthi sincane. still big, yes. Bahamba ko green They carpet. walk in the green carpet. Oh, i red carpet. Red and green. Futhi babe hayi umthena kamele akuzo umama. Akuzo umama. Sifuna ukuhamba la green carpet. Want to walk in the green carpet. Labo mama bafisa la green carpet. In this Akisho green bangena carpet. labafundisi kuba ne-order. Yes, when they enter this altar, this green carpet, Ngiyabonga. the red carpet. Red carpet. Hallelujah. Amen. Awufunde lo 11 siqede. Sengathi ningangibekezelela ebuwuleni obuyingcosana. Ake ungibekezele vumela uNkulunkulu agibele phezu kwakho. Allow God to dwell unto you. Ungafuni ukuhlakanipha kuloNkulunkulu. Don't need to be wiser than God. Iba isiwula uNkulunkulu. Be a fool for God. As long ushumayela ivangeli lakhe. As long you are preaching, Vele uma ushumayela iqiniso. Really if you preach the truth, Kuzobe ngathi isiwula you will be kulo like a fool Inkinga umele iqiniso. because you are Umele ivangeli okuyilona lona. you are not against Okufanele liyofaka abantu ezulwini. that will take people to heaven. Funda busisiwe hey. Yebo Yazi lo chapter ngibekezelele. 14 phela ngamqedi kunento eyiningi esilapha ku chapter 2. Sengiwasinye isikhathi hayi asimyeke. Funda lapha. Ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu. Aha. Ngokuba Ngokushisekela kane ukabani la? Hayi ngokushisekela kwabantu. Abantu abanandaba noma uyesogwini. Kodwa uNkulunkulu ukhalamela abantwana bakhe ukuthi baye ezulwini. God wants his people to go to heaven. Funda thini? Ngokuba nganendisela endodeni eyodwa. Wendiselwa kuphi lana? Sendisiwe thina. Sendiselwe endodeni. Indoda eyodwa. They have been betrothed to one husband. Ngingakusiza kancane ngo Matthew chapter 23. Can I help you with Matthew chapter 23? Ngikusize? Angisho uMatthew 23 uthi ningabizi bonke obaba. Matthew Into 23, ba. Don't call all men Baba. Leziyabuyela emhlabeni. Hey ubaba uthe ngingalaleli umotha. Baba says you must Ubaba not uthe listen nje to Mota. ngingamlaleli uEnigma. Says I must not listen to Enigma. Banabo baba. Yebo, That's baba. why uJesu athi ningabizi umuntu ngobaba. They say don't call Ngoba nabo baba anyone benu bazonidukisa. Father. Don't call anyone. Ningabizi umuntu ngomrabi mfundisi. Don't Ngoba call bathola leli gama elithi rabi kanti yena akakabi noNkulunkulu uvela khukhuma lena. Yes, they become Ahamba big. bengaka. They are becoming big Ukukhumaliswa igama lokuthi because of the name of Kanti Pastor. I-position le. This is the position. Le nto i-position. Is this a position? Kube awazi ukuthi i-position. Ngingakusiza kodwa. Can I help you if you know? Angisho bekakhuluma noPetros. He was talking to Petro. Athi Petro uyangithanda na? Do you love me, Petro? Wayesethini ke kanti? And he says, Wathi uPetro, yebo Nkosi ngiyakuthanda. Yes, he says, I love you. Wathini uJesu wathi yelusa ini la? Lead my flock. Umsebenzi wethu ukwelusa. Our work is to lead the Wena flock. uzoba isigora. You become big. Uzoba uNkulunkulu. You become anarchists. Hey mangazange ngikuprofethe mina If I didn't uzofa. prophet, you will die. Mangayilethanga imali uzofa. If you didn't bring Hamba money, you will ubatshele die. abaprofethi bakho banamanga. They are liars. Tell them that Ubatshela they ukuthi are liars. ukhona uNkulunkulu. There is God. Mkhulu ongakithi kunosezweni. Hey, greater is He Umtshela ukuthi mina ngithola ivangeli. in the world. Evangeli elinamandla. Gospel. Elingiphendula ezonweni zami. Biggest and Ngahlukana nesono. me to separate from sin. Awufunde webusa isiqedelana ngoba manje isikhathi sesihambile. Khona into engifuna ukuyiveza la. Ngokuba nganendisela endodeni eyodwa ukuba nginise kuKristu niyintombi emhlophe. Asiyeke asiyeke. Uye usaye kuKristu intombi enjani wena? How did you go to Jesus? Yigrace le. There's a vision. No, yigrace le. Is this a grace? Uthi unisa kuKristu ningimali intombi enjani? He's taking you to Christ. Christ is a girl Yigrace le. with white garment. Nginisa kuKristu niyintombi enjani? I'm taking Grace, you to Christ. Hayi yini njeneni yigrace le. Is that a grace? Yile songena ngayo ezulwini. Angisho yazi ukuthi ezulwini kufuneka uma You intombi are enjani? in heaven. You Wena fanele mhlawumbe uyintombi enjani? Awufundi iBhayibheli la. Read the Bible. Kepha nginovalo lokuthi Kepha nginani? Lokuthi kuzofika amadoda There are men who azokhethwa ngabantu that will be nawo azoshumayela kodwa shumayela igrace. those who are going to preach the grace. Grace to hell. Singakusiza. Uyasizakala kodwa la. Igrace iyakusiza. Is that it help you? Sazoke sikhulume ngomthetho. Are we going to talk about Laba the bomthetho laws sazoke sibasize nabo. and talk to those who Besingeke sibasize khona are manje. and Ngo-chapter 7 with chapter 7 kabaRoma. Ke sisize laba bomthetho. and help those who are Awungeke lost. kancane asiqede la webuso. Can we continue Besobasiza laba bomthetho. Sizobalungisa. of laws? Ngezwi kaNkulunkulu sigcwele uNkulunkulu engaphakathi kithi Inside, engasekho enyameni not in esemathenjeni our flesh, but selikhiyelwe emathengeni. our bones. Uyalazi ivangeli baselikhilele Know when emathinjeni. the gospel is locked in the bones. Uyalazi ivangeli baselikhiyelwe Know emathengeni. when the gospel is locked in the Awusahambi bones. ngokuthanda kwakho, Do not sawuhamba walk according to ngokuthanda your kwakho, desire. sawufana You are according to the neliboti desire of God. ukhontrolwa le You are controlled ngoba ivangeli by heaven. lisemathangeni. Because it's locked in the bones. Hayi nalabo mthetho sisazobasiza. And those of the law will help them. Sisazobasiza baphila. Labantu abahambi ngomthetho. Those that say we don't walk by law Labantu abakhonza labo sazoke sibancede will sibanike help them isikhathi. those Sokubanceda ngomthetho. Wona namhlanje sadila ngegrace. with the law. Amen. Funda. Funda kusisiwe. Hey. Kepha nginovalo Eh? lokuthi njengalokho inyoka Unovalo njengalokhu inyoka yamkhohlisa uEva. But I'm afraid Funa nami ngikhohliswe misleaded. kodwa ngikhohliswe ngabashumayeli. And even now you are Nabo beshumayela levangeli ngoba kushumayela nathi preaching, you are the preacher. kodwa bashumayela ivangeli lokuduka lokukhohlisa. The gospel to mislead you. Funda baba. Funda mama. Sisiwe. Njengalokho inyoka yamkhohlisa u-Eva ngobuqili bayo, kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukiswa, Eh? ziyeke ubuqotho nobumhlophe. Siyeka yini lana? Living it Khona what abaningi kade beqotho before. there are many who were Khona kade beqotho ngey'khathi zobheki. There are those who were true Kanti in the kuzofika time of laba. evil, and those came and Ngey'khathi zabongidi kade beqotho. yes they were true Kanti kuzofika laba. but this came Ngey'khathi zoduma kade beqotho. the time of Kanti kuzofika laba babafundisa ukuthi bayeke ubumhlophe ngakuKristu. to live the righteous and holiness of Christ. Kanti kuzofika baphi lo? Which one came? Kuzofika laba abakhethwe ngabantu. Those came, those ones came, those who have been appointed by Hayi men, Bafikile ke manje and they came here. bagcwele umhlaba wonke. They are around the world. Abazelanga ukuthi wena uye ezulwini They are not here, kodwa bazele ukuthi wena uye esogweni. but they are taking you Bazele to mislead you forever. Ulahlekisa wena forever. Awufundi iBhayibheli la. Funda kusisiwe. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu Hayi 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 esingamshumayela, hayi hayi. Hayi hayi. Bashumayela ubani lana? They are preaching whom here, Kodwa khona uJesu. but it's Jesus. Hayi kodwa kusiye lo. But not the one that we preach. Kodwa nabo bashumayela ngoJesu. But they are preaching same Kodwa kusiye lo Jesu esishumayela But not the same Jesus. Ngoba kashumayela uthi bingcwele. That we serve is says must be holy. Uthi kwaqala ukuhlakanipha kwesaba uNkulunkulu. Beginning of wisdom is to Phila ngobungcwele. Live holy. Emhlabeni ongekho ngcwele. In this unholy world. Awufunde nawe busi. Bashumayela kanjani? Which one they preach? Hayi nabo bayashumayela. Yes, they are preaching. Nguye Jesu. He's the same Jesus. But not the one we are preaching about. The one who died. The one that we talk about is the one who dies. And the one who rose again. Jesus. Funda funda busi. Noma namukela omunye umoya eningawamukelanga. Uyezwa la? You hear here? Kunomunye yini? There is another. Kunomunye uJesu. There is another Jesus. Kunomunye umoya. There is another spirit. Kunomunye uJesu. There is another Jesus. Kodwa naye uyashunyayelwa. And he is being proclaimed. Kunomunye futhi umoya. There is another spirit. Wena ubona umhlaba ugcwele kangaka ucabanga You are seeing this world is filled like this. They are preaching in the Ubona same ngokuthi Jesus. bavumele yonke into. You see that they are accepting everything. That is not the same Ngoba lo wethu Jesus. uyakhuza, Because our lo Jesus wethu is uyayala, rebuking, lo wethu is uyasola, leading, is lo wethu isono warning. isono. He says sin is the Awufundi sin. iBhayibheli nawe busi. Jesus. Noma elinye ivangeli eningalamkelanga. Awuphinde lapho noma elinye ini. Ivangeli. Yabona ziwu-3 lezi. Hayi bayashumayela bona. Yes, they are preaching. Kodwa bashumayela ngomunye ubani? But they are preaching with another what? Bashumayela ngomunye ubani? Another what? Bashumayela ngomunye uJesu akisho. They are preaching with another Jesus. Bese bashumayela ngomunye yini? With another what? Hawu akusike kanti lo moya kaJesu. Oh, it's not the same. Bona spirit. bayashumayela kodwa. Yes, they are preaching. Kodwa inkinga ngomunye ubani? With another what? Uyabona ukuthi usenkingeni You kangakanani? see that you are in trouble. Usuka wena uzwa abantu beshumayela. Hey, You hear come, come people to preaching. Jesus. Come to Jesus will Jesus. set you free. Jesus will Hey, set kodwa you free. ngomthanda free. Jesus, they like free. Come, come, come. Jesus will set you They free. say Jesus will Hey, uzokukhulula. free. You will be. Angisho i-manipulation. Say yes, Angisho into deception. deception. Yes. Hayi sizokutshela ivangeli free of charge. Say will tell you new Ungeke free ulibhadale. of charge gospel Eliphuma that is coming from heaven. kukhona Busi siyayizwa siyezwana mina nawe. Hear each other here. Ngiyakwazi ukuthi bangahlala bangangizwa konke kodwa wena You are going to wena hear. uzoyizwa. Bashumayela ngani khulunywa uthi umfowethu awufunde kuqala funde usiqede. Ngokuba uma kufika umuntu oshumayela omunye uJesu, Awu kanti kufika umuntu. For if someone is, Kufika umuntu. yes, if the Naye uzoshumayela. it is coming to preach, Kodwa ushumayela ngomunye uJesu. it is preaching with another Akashumayeli ngalo simshumayelayo. Christ. Nabo bayashumayela. They are also preaching Bashumayele ngomunye umoya. using another spirit Kungesiwo lo moya esikhuluma ngawo. of God. That is why amabandla khona kugcwele itika. Yes, that's why they are full of Kugcwele ama-oyili. full of oil, Kugcwele yonke le nto. full of many things. Babhabhadisa ama-swimming pool khona la. I will baptize you in the swimming pool right now Ngoba ngomunye umoya. because it's another spirit, Nomunye uJesu. another Jesus, Nelinye ivangeli. another gospel. Kodwa nabo bayashumayela. They are preaching Kodwa inkinga ngelinye ivangeli. another gospel, not of Jesus Christ. Zweni isikhathi singiphelele. Time up. Gameni likaJesu. Cela ukuthandaza nawe. Uhambe wangena ama-swimming pool la. Kanti ungena komunye uJesu. You have entered swimming pools. Abhizi And you put another Jesus. You put you to snakes. You think you are with the true gospel. Ivangeli elingakukhuzi. The gospel that doesn't rebuke. Bathini Your behavior. leli gama abalisebenzisayo uma sebejola abazalwane. Bathi bayakhothiwe. Asebejola elinye ivangeli le. Jesus, this is another gospel. Bathini khothiwe. What courtship? Basebejola ke abazalwane. Dating. Le right eChristianity. Ukudata ile e-wrong ungakholwa. Hallelujah. Amen. Amen. So kukhona elinye ivangeli. There is another gospel Elishunyayelwa kulezikhathi. that has been proclaimed. Elishunyayelwa ngamadoda. It's been proclaimed by Akhethwe men, ngabantu. been appointed by Abekwe ngabantu. put by men. That is why bengenendaba noma abantu bayesogweni. The people are going to hell. Abanandaba. Don't care. Ngoba ngelinye ivangeli. It's another gospel. Nomunye uJesu. Another Jesus. Nomunye umoya. Another spirit. Sizothengisa amakhandlela la. Are we going to sell candles here? Singathengisi idika la. Are we not going to sell Singathengisi ioil la. oils here? Don't we sell? Uma uthenga eyolanda inyoka. Don't we sell oil? Azoyigubhela epulpit. We go and sell and escape. Ngoba ngelinye ivangeli. Because it's another gospel, Komunye umoya. it's another spirit. Bayahamba bayothwala. And go to bewitchment Bahambe bathole kube babe rich. so that they can. Ngoba ngelinye ivangeli. They have another. Nomunye umoya. They have another spirit. Nomunye uJesu. They have another Jesus. Cela uze phambili sithandaze nawe. Ungavumi Come up front. ungahambi ubekwa inoma ubani izandla. Don't come up front and then Uzothi ubekwa izandla kanti ubekwa ngomunye umoya. we will lay hands on you. but Lo mangana sewulandela emva Another komprofethi. spirit. Mayethi yale umprofethi uyamlandela. When the prophet goes, Mabethi bakhuza ukuthi hey umprofethi akahambe hey ningiyeke nomprofethi wami. me, this is my prophet. Ngoba sewudle omunye umoya. Because you have another spirit. Cela ukuthandaza nawe yonke. Let us pray together today. uJesu uyakudinga. Jesus needs you. Uzele wena. He needs you. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli lapha chapter 14. The Bible says in chapter 14, Bakhetha amadoda. He chooses men, Bathi sicela ukumisa amadoda. ask them to make Azosibuyisela emuva. men that will take us. Khona amadoda abhizi. The men who are Abuyisela abantu emuva. people back. They don't compromise, they take you back. Thandaza mzini. Beze beze abazalwane. Jesus. Abafuna ukubeka izandla, abafuna ukwamukela uJesu for the first time. Bazoza ngaphambili. Hallelujah. Amen. Let's come up. front. Egameni lenkosi uJesu. Those who want Jesus, Ukuthi ukwamukela uJesu those who want Jesus, okuyena yena. the true living, Ungamukela amanye amoya. don't allow another spirit. Udize udivorce nazo zonke le spirit ekudala nihlangana nazo la. Leave all the spirits, Oh men of God, men of God. men of God, Benika ama oil nama fish oil wonke la. oil and fish, Bebhizi benithenga men of God, men of God. it to you. Hallelujah. Amen. Egameni lenkosi uJesu. In the name of Jesus. If it's your first time ufuna ukwamukela uJesu, If it's your first time you want to cela uze phambili. Jesus, Nangu umama come sebazile. up front. Egameni kaJesu. Mawuthi ufuna ukwamukela uJesu for the first time. Egameni kaJesu. Come up front and just Cela uze phambili. please. Msweni bambeke lapho. So, Make a space. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bakhetha amadoda. Bible says they have appointed men, Ukuthi ababuyisele emuva. take them back. Namhlanje abantu bafuna amadoda. Today people are looking for Azobabuyisela who will emuva. take them back. Abantu bathi bayakholwa. People are saying they are Kanti babuyele emuva. going back. Ngokuba benza intando yalona. They don't do the will of God. Okuyena obabizile. They even know we call, Evangelini. we call them in the gospel. Egameni kaJesu. In Jesus. Siyathandaza mzweni. We can close our eyes and pray for the word. Father, in the name of Jesus, we thank you, we give you all the glory for what you have spoken about today. Lord, we thank you that, Father, we heard you much. And Baba, siyakholwa Nkosi ukuthi uNkulunkulu wethu lento esiyitholile namhlanje uNkulunkulu we shall apply it into our brothers, sisters, telling them the truth uNkulunkulu ngoba Baba kumele nabo basinde. Siyabonga Jehova izwi lakho incoko yakho sikhulume kahle yayahle ukubonisa lungisa qondisa ngezwi lakho ushilo wena wathi Baba liyaqondisa liyalungisa linamandla okuhlukanisa hlanganisa uSathane. Siyabonga Jehova umusa ongaka qhubeka ke Nkosi wenze le nkonzo elandelayo abantwana bakho bayazisola uNkulunkulu ukuthi Baba abazange bakwamukela namhlanje. They are here for you to direct their lives and give them direction in everything until they reach heaven where you are. Father, we thank you. We give you all the glory in the name of Jesus Christ. We bless your holy name. We exalt and we extol your name. In Jesus' name. Amen.